subscribe, and click the bell icon. Like, share, and comments. Oh, pilo? Po. Kosonlo neke, mobile ta kenangpo. Online class ta kechenglo, lok lo. Po, itum ke poisa ta kave non long ke yo. Po tumi nam lap lap lo. Online class ta bang dodun lok lok lo. Po, nang matha nangnelo, masap ta. Nahok pen sebenang bor-i pi ponpo. Dei. Ai, na tangka lo, long. Hai, emek ta chechar chetanglo. Ba, corona pen thi-olo le monit ta jo. Jo, nalo komarli nangtum ke ho. Punu jo. Ne bong doma me ko punu. Ai ko nang bong ke hem arlo si do ne pine. Hem arlo? To pi birta si porhi lo mati ko. Pini birta lo tiko. To, to, to. Room an dam na nang te. Oi, da, da, da. Oi, bong. Bong. Oi. To, to. Singnar sangho bang do ma ho? Oh, Ingti sangho bo jo. Vang oi. To, to, to. Vang lo. Jo. Kangni adim ta avelang bo. To, to, to. Oi, baba. Alak kangni adim vanpi tha jo. Oh, oh, kevang lo. To, hapu pinai. To, to, kangni to. La, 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 ke. Jo, le, game athulo. Oh, Ingti sangho. Pini kam ho, kevang ke. Dakan. Kevang kam ke lahenlo jo mahajon. Poisa dote cheparam chomang hujalo. Mo non phi nangchitu jet ko. Ai, Ingti sangho. Na tangka lo ma ho, non lockdown apor le. Pai kalang lo ti mahajon, joike te. Hem oso aphan mobile nangpilok ik jalo jo. Ave thu jat ke ma Ingti sangho jo. Hem oso tangke pasi kere lo online charge aphan. Arnisi het lang ko Ingti sangho, neli hem oso anta nampi yo. Tiko suring laso lang. Ko mobile lo. A class ke dodun ne ke dodun de ne. Kenam kenam pilok lo a mobile ke. Bang si kelong siksa kare lo ti. Konat penang long pi pone. Kap sikai si kelong de si torok ho. Kopuloma osomar aphan lo pacharli dunji ta. Oi, ti laso lockdown pensi kadokave aphan ta pasiksak ra plang lo. Lalo ti. Nangtu tong lockdown ta kangpu pune jo. Lalo. Ingti sangho, neli along ta kave si kave lo. Lalo. Tangte neli ta damthu lang. Nangli an pasiksak ra nang lo. Pasiksak si lo, tangte. Ning ai pan no Ingti sangho. Ai, pirthe kedo kesung ta. Singnar mahajon along ko dampi nak lo. Anpar ke nat abidi pen lo. Ne sopo aphan ke chechak ke chechak detlo. Non ke ne sopo aphan ta pisi than pu. Ne bangso pirthe dodet si keme pu. Ai, komarli atum ke bang thom na hor bongvet ke pulo ma ho. Ai, ko thang thelo lai bongvet ta bang ipar junai lasi pale dun rai na. Yo, ai, ko neke lahai chinidetlo. Ketherai alam lo. Aputhak ta kedon hem bina ke. Lalo, lalo, da, pale dun rai na. Ko neke therak di ko lame ko. Ha? Idun mai dun nang te. Da, da, de da. Da, da. Tadi do thai ko. Pali dun nang ante. Ingti sangho li ma lake ya. Kalang buko. Cholo Ingti sangho nang tot suke. Oi tiko jo, kemathai sunglo. Ai, armu, pi anset lo, anset ke ho. Itum ta ini dun hinang tolong to. To, to. Ta ke dero hinang ne. Ai. Nalo, te pali bege. Dak yo, iti hem ha. Bur matha tho, sofa. La pali dun rai bo, horbong ke pon lok yo. Matha sung di kan. Ahokpet ke pi anset ra armu. Oi tijo. Antopo aphan ta mobile nam pichek thedet lo. Kematha sung lok lo. Oh, la lo tito. Chenam ta armu pi aphan lo phone ke. Ako so ta arta kedo ta kali la, nangli musu ke. Oi ti armu jo, online class kedodunji tang ho, so abang ke. Ne hem ason kenam kenam pilok lo. Din tu din tu game khela, online class ke kedodun ne kedodun ne. Asilo tiko, osomar aphan ta. Arta ke komben mobile nam pi ta heno. Lahenlo tiko, ne ta lahai matha-et si ne hem oso aphan kenam pipedet lo. Pu ne sopo aphan tong mathapo ma ko, pu epok aphan tong chemathapo ma. So corona le keso nang-ebat ke-ong pen. Oi tiko, so corona pen lo. Dak Dokmoka ta arnisi bang 13 yo kepon. Ko, kali ili kelang nang ta pondetpo. Apok dakdakpo. A-ok arlo ahormu enlap titi pute ma ko. Kalang ma. Ahok ke ahok ko. Corona pen chepajok ite eson abidi dolang. Hala chong amok tangho tulsi, lapen hanso ketok along haihui jun pute me pute ma ko. Corona adawai ta klangta pulo tiko. Chu malom le. Aphrangsi horjun ta me pule. Hem asor nangvan pitan le. Neke, jun thulong re ko. Ai ko, neke lahai bisa se ko. Hogwai kephur tangho. Kasu kethip tangho. Phur ta phurdunde, thip ta thipdunde. Iko, hala hem asor le, bhiti kechihut-et ke. Non ke ahem chingnisi, aduk dobot lo. Oh, so hogwai kiri he. Ai lalo. Ko, lalo, siksak. Tuk lahai ta, tinun tap, tinun supo, lalo. Lalo, siksak tik. Lahai chethan re level ko. Dak, gur matha le. Dun rong yo. Nang ta da. Da, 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 pale dun na. Apor ta dolo ko. Ne ta puna ningje por ke suri lilo. Oh. Dama ante da. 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 That's life.